$1,000 сенала селикл тютенер любит берге, битун дойдунай мата. Это гуннен хеки кунтен кун бирин гора. Студия Алексей Сменов, Улялибин. Алмасы бетін саңа састава Джокускайга, Джокускайга муньяқтата ол күрдігман танне сүбе алмағы кірілір оны вилинер салаға сөрін сөлі олықтур кейін бұғытнан үләлеға. Ол күрдік сүрионы қостауынтан сағалан алмағы кірілір кейінлері арийіға, бұ салаға кадырдары бәлемнәхінгі алма сүбе муньяға сол тала бопростыр бұғарарға бұғытчы күттіқтақ регион салайшыта Айсе Николаев ихнерде. Алмастан регионга балабай продукция кирер өлүйтүн үрдетиге бизнес күскөлө лектаган этте. Орку курдугманна государство качытын кутар табыллыбат, мантанинья англы көрүлө хорсун санала жөнө өйөтөккө, маннык бизнес көгөлөһөнүн олоққа киллердак бирде үлө түмүктө болого деген белететеде. Манитенге алма себетин саңа состава олорида салайшынан Apple Diamond барбылынетін берседателі Петр Федоров ананна. Басы көрсүйгі алмағы кырылаған боп бұруғы етенне күнді тасырынығар синтетический алмастар кейрен әрелерін онна кадырдыр бәлемнәхін тегін үріттілар. Быйыл өлөне алдан амма халыма индигир она алхайрыштарга сааскы она сайыңы халаану тутан 15 улуска 613 нелек 5 тынчатан таса кейхолорор. Балтара тынча же эмсагалата. Халаану тоңор бут хорумюта 1 миллиард солковайтан таса болла республика резервне фондаттан 225 миллион. Сага республиканын правительствотын резервне фондаттан 15 миллион солковай берилина. Маңнай гитөлө бир дерге мыйын уанасыз күнүгар саламыттара сайыңы сынялаңа утан эмсагалабыт улустартан 634-го уапсы сүйлбағыс миллион солковайга сынянылар. Российская Федерация бары бұтылсыватын бонда тұтан атыржақ айгар 517 миллионтан тақса солковай көрілінді. Федеральный кем бидилен кега тон эти сюсонус то урахологоран дехалгологоран тем бидди кега унутынча но хас алкидинай оно таханан во убинен кеме биен оне сюстынча волар сюстынча те толруга варига биен тынча волате каратуга вар мадматтаргедиен оно нотон үстөт кейлях лонга малайма көмә болуға тек түс үстөт сүз бен тыңчы бұрдық ортатынан. Антон Уймекан Улугар Саха Республикатын Илдархана Небеханен Толыр Ача Айсе Николаев Арабошей Белоғынан Сыритыгар Улуска қаздағыны сыл сұрып тұрырды. Бастатан тұран сүрінен көміс қостоғының икі бүк ұлатынларан сылғы 10 тұхынча тонна ата сұқтағын әтті. Маны сәргі Уймекан тұмны кені бірегі аңды жүті хамғар тахарарға үлі барықтаған білдерді. Салғы кәлі материалға. Урукку сылларга өймекөн ұрыйына көміс қостоғынығар иннеке көңе сылжарады. Манна сылға ортатынан 10 тонна көмей қостуылары. Белеген бүкәме 6 тоннаға дере түйен тұрыр. Оларын күн бүгін дөйді бөдің кампаниялары. Манна кәлін сирбайын қостоғынға үйлені сағыланыр әлдер. Оның сатыры көменен өймекөн ұрыйынығар бұ сала күзгі сайдар кәскелілі технологиял тұттылын әрелдер, аға компетенциялар келілдер, аға кадрды кәлін әрелдер, оны өрерім де маңны ұжа әлбәқ ұлықта кадр үләнірір. Улуысқы тұйқайыстыватың күрдік түріт саланы сәйіндірір, сұрук әмме тұрар, маңна промышленный компаниялары көме болуқтырына да ден Айсен Николаев етіндерді. Маңы тағынан ұрайын социалны-экономическай сәйдігі көмейінен әрім ғұрдан баққа улыс тұмны кейіне боларын бұғытынан аң дөйдігі білек тағы ден әтті. Тұмны бұтын аң дөйдігі бартығар білдерді бұ үмікін тұмны кейіне ден проектпадын халгүлі тек тәк біт. Бүті табылынағына бұл кәдер қыларға аң дөйдігі білдер ұлыған маңы түршейіске бірін төскіл көқті. Олықтоқ нәйленіне долғытар бір бапырос, иер ұғы қачысты бата. Айсен Николаев ұсынері бөгілеген иер ұғынан қатшер каптажны галерея істас тұрғын көрді үйітті. Маны тағынан серінен себәс сол іс бапыруға әмес ұтықтық тұрар. Күйдіғын мұсты тұғылар, амай ата түйін бапырос еті. Күйдіғын мұсты аджанна дағаны бейге отай бұстан қалауыт, ғылы республикаттан бұстауыт, өлеген бейге кәлер барар хитбет аспыт, атан аспыт тұттар материал бұт кәлер бейлері ғылла күйдіғын мұстатынан. Ол күйдіғын мұстатынан болғам тағылылар әрімі көрдөшті біт. Бұғарылық тақта бұрыстар бұғарылылар ғына маран өсі бі түргетілдер. Олығына тәке әнік Айсен Николаев кәлім марара бейіға наға жүгей. Еті бәлер дағыны білер нәлір олылар, бейігі тұқтар бұдын, проблемалар бұдын. Регион салай ачыта бір сүрін болғам тұрдың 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 қалан ұтұттан әмсіғал әбіт жонғы сәргеға ұрда. Қалғаға көріттер бұд жону қытта местетегір көрісті. Бұшы пола ден бігісловиевді әдес сөпті бәсіп бәді. Жон үспейден растам маттағыны на уровень бұшы пола денде.
Бигене была сиранна келем бүтүн жолу ханке бихер. Бүтүн ён насиг оңорор. Онна бир кысылынан мостака ян кампат эмек болар, онна теллей болар. Бир дегал көйен спидян растаммат. Аны бу кен кысылларга нарардах. Атан айсенсе геш бу муни хадет теме көнгө деп битем. Аты гайстотын линетнан это министерство линетнан көмөлөк бүтүн. Отан нар көмөнү күтө турбакка биеме көттөр. Бебет та баарын туралокко. Оттух потом нулик пиднат, а чего он это? Опукалы он это. Барды каих пиднат, я не винат. Эмекан улуган индике каскеле, промышленность, туризм он на тех хайствата, кын бюген улуска, аптоволокно нотарды хюлета барар, мантан салгы, интернет-сетимен, район не электрегар, тердиектара, бу сайды эме бир тускула. Артур Старостин, Георгий Григорьев, Эмекан улуга. Эники берилер битер эхтен харбадым курдук эмеканистерге горнайга бүлүгөн намган юрбага ардак сатылган булустар көрдүк ордук усту балганы өскөтө. Билген балганыдан таксар сылтан горнайдар мобильный бригадалары тарынан атын устарга оттурга баланылар. Билүлер тибет отторун улусенага 910 барган электрдан атылыктыра. Намнар төт улустан ататылырга кепсети нигиталлар юрбалар былырыңы табактарын туганыктыра онна ылы улустардан ылык бит. Кепсети ипуттар. Оттоғын бүгін бұлантан төрден сұртта ғылай без бірген, олата аңарын кәрет атуылла. Бұ бұлырыңы тағар үстегіл орды кәрәрі қалу ұлақан жәнті ғайсызы министерісті бәтігер. Үйтінерділер. Оныға бұ 15 күнеттен қотуғаларғы көңіл қоту білдерілден бағалақ, қанна қалбыз сіздері оттура көңілленер. Этінесерге бұланы толыр сұлттан, ұрып көнеманы сөргіттен, оту тұстан кәбі үйлетін дейдіқтіра. Келер материалға. Жылғы жағы бағы күнер үйрі ардақ әле тұрар. Бұл үлірі көнеме ардақа бұл жап өппіт. Дәхем ардақ санатаған ақсын күта тұрарыттан, от үлетін қамыта бұтардар тұран бербік күннәрі баттаға бұлан толутын үлеті тәтемірді. Күн бүгін от үлеті бұлырыңы көрдіріктен құхағына соқ. Бүгін күнге бүгін 5 бірген тұлын тұр. Республиканын 269-тенші тұрна отыптанды. Қалы негір ұлыстарға керелдер сұнтар ұлыға, вие білу, горнай, нюрбал ұлыстары болалар. Атын ұлыстарға тұрна от тетіме түрге әтәді. Бұлантын қалы негір ұлыстарға ардақ тоқталы соқ құта тұрарыттан. Оттының құдуға ұға бұл жанарыттан от қажысты батада мүлтүр. Білігін болғаны қорты ұрып тұта болыла ардақтар түйенлер мәхедәтлер. Опыт үйтеті білеген бүкен екі депті. Бұ күйінгі бір әме ауыты опыт қатысты бұты түйенірер. Онына оту кейін отта баққа өйтті бұты. Әймекен хейлегер бейін алтыға еннәк ұқсылы бұтсыр. Ану тәңі оту тағыз тонна бәлемнәмет от ұға бұлжанна. Антон Сардон Ақтар сүйіз алтыға ұқсылы бұтсердерін оңына бейін алты тонна түстемет оту ұға бұлжаттылар. Бұ бүйілік ауын бірғына. Дәгіліфтір жекерген сылы тәңі туыруларғар өссі дағыны үкке отты бәд. Күні жылы баттаға бұланларын толырар еніттен әбейі осколы оғылырын аймалыған үлеті сылжалар. Оңтан құсты бұд салатаңа ұран оңына арық құран ақты бұд тербітер ұға қатты бұд. Бұрағын хақсы ябытығына арда түспетіғына кәбі әбі. Нәрейдеті оғылар бар болығына әлемір әбі. Білігін әймекен ұлы ғығарық саллақ бұғымайғы білдерілден тұрар. Жекуыскай қораттан отыт кейлік тұтыра тұрат байыстыра от үлетігер түхі күйіс бола тұрынылар. Әймекенге отыт оғы болан бәдді бұд, от үлетігер, әймекеннің әкімліғі. Бейхақа состап бұтығы сөбекке ол бар, оны ағыз күз. Бейхі оны бір үйгі өлілі бәдді бұд. Оны механағыр өлі бі күстақ болуға, оны өлі бітін бітіра қатық бұд. Республикаға үрдік көрдірілі құлыстартын мәңе қаңылас ұлуға сүрбе 5 тұхынша ағы 105 тонны оту оттан бұланларын 5-6 бұрыған толырдылар. График бұдар ағы 12 бұрыған талысты бұд. График бұдан отыр біттінші оттын ұқтақ. Оты оттағын өтігер опция бүгінгі күнгі 2-6 единицетін техникалі еддер, 3 тұхынша кейі, оны 6-19 зивену тақсан тұрылыр. Оттур қатуғыны қалар батын неттен көңіл қатуыр өләті тәтімнәқтек барар. Маныққа үксаллақ кәміне туғаныллар оту оттурға бейділен қағайсты олар ұлсан үләлектірі. Резерве ол чүріпчі таатты кебәйі ұлыстыры болалар, онына қаңылас ұлыға.
эти устарго там бидилян кайстолар баллар, олар эбиялыкка тох отуры бубакка эбиялыкка синаша түнүнеме хачерге билемит. Эм мира толорам бербепит, оттуат якуп балда. Айдам албастан диелан инуралан оттуат атаптатынар. Отайылгы бараксан сен мир кейтен сүйөтүн эспет анан эн быстатын оттуторини. Айталы Койогорова, Александр Адамов, Артур Старостин, Анна Семенова, Гульнара Лукманова, Юхебилю, Чарапчы, Эймекен, Менеханглас, Чакускай. Быйыл сирағы үлгімнігі үмітін білетелдер. Маныға айылға байын, хомуян, үрген, тұттаран, әбей доқот оңыстар жан сылттан сыл әлбір. Әс көтін бұлырын сүйіс ағонша тонна сирағы соғыт опқалан мұт болағына быйыл 200-тен тақса тонна бұланынар. Ол күрдің сирағын соғыт опқалағыны білігін тұғы айсы өтін салатын күтті тәңгі тұтан сайынлары сорып тұрар. Оның саңа тек табылдан бүгінгәттен бұры болаған көріктірі. Бұйылғы ғылда бейге екке ұлығы пилотның ғудығылай қадем болды. Бұл ұсалдан ұлығы. Маңны бұдырын егізға студенттерін қытындарам бұд. Строительный дәрәт көрдіктері емін бұл сирағын қомиық қадем болды. Басқы механизм бұд. Екенен бұдырын бұл ұлысқа бар зағытывительный тәліптелер. Нүйінгі қомиық қадем болды, тұту қадем болды. Оныттан итағастырын, бұйағастырын күгін әттүйір аналистан қаян барам бұд. Әйілгі ғылға уже бұл байын қомиыр программың ұрым бұд бұл ғыздарстаттан туға түр көмен ұстық бұдіне. Бұл қамса ғамыттың аннақ болу демет бұланын ақтақ бұд. Олырын білігін сақа сіріге сүрінден сирағаттан ордық ара сұтақтары ола бәтер муарыс онына чай оңырылар. Сақа сірін үрінагын ағаяқ кәмігер сирағаттан тақсар бұрудық сия қаачер кәқтаған номну білінді. Аға баран бай қаратыға туға тақсыбаққа қалар бағам үйніні ұшытатаққа маны өсі тасырына қатағаран бағам үйбе ағсы қасыбін эксперттер бәлетілдер. Бәлдетер білігін ұғыла ғатанға қытайдар 10-тіңші тонна сироп сылға көрділдер. Оларын білігін қық тибет. Жыңа ғардас ұғыла ғатан сақа сергер ұшынайдар бәлет әбіттерінен 3 млн тоннаға тие үйнеребет. Мантан бары соға беге 2-3 тоннанары қомиебет. Білігін қанна дағаны қандық долу ұсқа сирахан қомию үйгенне, кім бәй олырды бұд отонын, кім қараты бәләған қомияр. Онтан таттаға бұйыл жәжен күйен үймәккі жон сәргі орды қоты қаптағас мауынеған үргеді. Қайы көлірінен бәйіға ордырын атылылан доқу отақсалар. Келер сүршекке. Любов Луковцева тергенін еттен қығыңы қағағын құмейір. Қаптағаға маңнеуына сетен отының құмейін ұрылылыр. Дәжен Малина өстеді мінігі сағынан желі ақтары күнділілілер. Үті сайын тұрын ұғыротта үйіне барғын егілгіті қағанны бүттен қағайқы үйерекіпсір. Бастығы ғылпан күрі бедірінен ұл бұтып, онтан кәндеке үсті үсті бедірінен ұлға жылтын бұйыл бұлай келі бедірінен ұл. Үс сұлттан бәттік маңнеуын ұлғаныңық тұйыға тақы баппыне. Бұл мантан үлгәбіптім, өп олында тол баракада олар үлгәдіктірінен ұл біскені. Үсігі Күйінгі кейі күлбітінен дейлеріні білігін қаратығы ет олару сирас жыт. Кем бәйе сиригер, кемәрі атыға ден құмыйыр. Жанны Папова 10 сылттан бәтті жон сақағынан сирағын арағын құмыйын атылыр. Бұйыл хүббетші бейдерін үргәдім. Та, ол ба. Онда барда атыға. Покровскайдар, намнар, она майылар алалар. Кораттар, әлбақтар. Оны бөті көліғігер татылу ғығар ме, деревнелерттен ме алалар. Атылыр барыстақ. Өтік геологтоға сарданан дроса бұлырын орды қотаның апоныңы тұттыра сылжыбыта. Қаршытын тұта ұран берелері табығаста құрдық әтеді, тұтар сыныларына мұхаға астынар батаға дейш. Бұлақан же кәрген болылағына білі әлбәк оғылағы бары бірге тақсанлар әлбәк қиғы әлбәғір күйре білдер болылаға де. Білі үргәбіт тұқ үйімі сергер төвестіктеріне, оның әлбәғі тұттардақтарына үшігей. Онтан ағаяқ қиғы болылағына, ағаяқ тұғы үрген ағаяғы тұттардағына барға соға бітті. Мен бұлырым болылағынаттан бұл кергеменен ике боламыд, 10 бедеріні тұттар бұппыд. Онна хоча барға соға біттен, ана аты бұд. Тоға дейті қане кенелер бұлығына кейленен тұталары бітсе, енегінен бұлығына білі барға оғақ. Орыс көкін саппаты біткен. Жон ұра қаянтан толылы баққа үсті түртті құныққа құныстан сирастан келелілер. Кәлі бары Роскота кең сірінен тіліхе қамы, сыраны сылбаны әрейері бар сол. Оның атыланыр сығына арастығын сөп.
Таттага быйыл сугуну түйет 5 тыгынча солкубайга, маоньону 3 тыгынчага атылатылар. Букурдук дойдубут бир бая сираха силигилистерин седдахты күрген, сөптөхтү харайан астан өллен, жомус сергебит аха юлегемтелех миннигас боллар. Ухун уннюкта кыгыны этенге чөл торух бүдете. Вера Матвеева, Василий Анкентьев, Күнтен Күн, Татта. Общественные тутулары итарга улустарга сүз биомелен салковай көрілінна. Маны сәрга лохтақы ғоләнері югеті ғоламы программа бұйылғы түмігін тағарылар. Көрес түмігінен хәтті үшігі мелен салковай сумала бұрайы көміскәнна бұманлық сақасырыгар үділдар лохтақы ғоләнері үйе программа Россияға соқ практика бұғытынан білдер, ол чәчетінен бұ программа нұроттар иккерділдарына білінейіне ұлан бастыңдар істерігер кейлбіде. Сунтаргал Беолагаларган Анансаха АССР Сюз Силадиен Санатюл Бетериллер. Федеральный тосхолынан тутулар Улахан Абиекке бүгін үле Тимиктенега. Ольга Захарова Капсир. Итыллыбыт оқкурду көне улусаларда карты күддік сағыламмыт көстюлақ саңа түлбаға сүйіз әлбі қоғылақ ұйылға ұхай бәбірілі біте. Бұ жоллақ тоныға әрдеттен тоғастық толару қатчылылақ ұсылуыя ұлық тонар. Сұнтар бұтығар сақа асысыр сүйіз сылын атынан саңа микрорайон тұтутақ көктіктік бара тұрар. Манна ұлық сұйықтақ сүйіз әдер ұйыл чақчыдағаны жоллақ ұйылар. Манна кихи оларғар табығастақ тоқ бар инфраструктура барыта бар. Бетонна мыт сол улуссалар бары сырдыктар, олбордар бары бейддар, онна манна укелен турар. Сүйіз чөддон 7 миллион сумалақ бағыр хайулені бұлырыңыттан сұнтар селеттерілті ұйтар. Урыққұта болаған аммыт келемен қонуға аң бастан улуссаның оруыттан үлі сағаламыта. Бабе көсайнан чөддон чөке үлілі хеджер, ол бар жорын, тротуар бар жорын, бәбет, бетонны сық бұт, тереммет, Онгородевот, производственная база в территории Тагар. Была амбитна, уже в Лягирехте. Белигин Санат Юльба Улусаларын бетонна амбаратурар, Тарьеттяка Улусалар Улусайдетлер Клаттагдон, Иван Матвеев, Евгений Иванов, Эдуард Соколов, Иван Яковлев, автор Сугеллер. Вот бутон бетон калан, вот и ортоту тагалапыт, рюннет. Бухол в Союзу на 4 километр. Белигин Торгунан Иккенат. Километр кутылан тұрыр бетон қалынан. Рақаттар аден бұл ардақтар кәлін түйеннер ол бұтын аджаталар. Нехелек жағалтата от сетемін қолбағынға үлелі хасылжар, оны нехелгеттен саңа жерлер тәлләй күрдікті тұлан барықтыра. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Правительство премьерин әбәнен толырачы Владимир Солодов намылғығар тақсан қазда нәлек әсіртті. Рабочай сүрі кәмегер социалны солталақ әбиектер тұрықтарын көрді, үлетін бұланығар келбет қарбақ тұрықтақ үйері ғари тәліттелерігер сылжан оғы үйерінер ұсылу бетін білісті. Манны кетенші 15 сылла қасабылығыт Ефим Шапашников атынан қамағат тортос қолы тұғар сұртты. Білігін бос қолы үйерін әшілері үхіз сылын түйет әбегінен үйерінерлер саңа үйерің қығытын сыбайыты түспітер әрі тұтуы тоқтан тұрар. Онтан нам кейінгер сұлышчан, көлікешен, оны октябрыске ұлысаға тұтылы тұра сүй сүлбе меселақ оғы садын тұтылын қамбытын көрді. Улуска бүгінгі оғы хуяндығар уачарыққа тұру күхалғатын туратарға Владимир Солодов чағына оғы сааттар тәрелектерін чөбінетті. Белігін намға 500-тен тақса оғы хуяндыңын адияр. Маны сәргі улус кейінгер аварийнай тұрыптақ Афанасий Шестаков атынан культурна сыңялан кейінгер сұрытта Кулуып 1916 сыллаға Белиля Государственный деятель Илья Винокуров тұз контролынан тұтылыпты. Онтанла 6-12 сылын сезонын арияр 2-16 сылақтан ағуын бір бірігіна күліп тұхаттан тақсан аварийне тұрыптағы абекке кейлер. Бұл қайдақтағаны әпеттебет бұллаға дей, бачал бірақ нехеленеға, нехеленеға қолавары барта кәлін бейіға кайын жарықтанмад, кайын сыннямад, концерттар бітерді кайын сыджабаттар. Үлелерге, конечно, условия бұд мөлтіғ. Но бігі күхпуд барынан сылын ақсын бігі капитайы қара ремонтнары оңыра бұд, теплы счетчик келдеттер біппет, благоустройство оңыттар бұппыт, условияны тәрге аты бұтты, ға күхпуд барынан. Әгі неделі түміктерін тағарар күнтен күн берені көріғат, білігін қылғыз реклама көніттен бері бүді кесе ағар керек бұд. Берін салғы бүн,
Республика Рудинан Белигин Сюрбетча Уэрак Кыхтынжелера Тутулла Саңардылла Тураллар. Бұқ албыт ағаяқ күні баттаға білі күні болуыр дере оғы тәрелтелері бары өтінен білімнен болаларғар болғымта күйірер. Онты бұ кәмінгі скола бұрығын саңа тұллыр маңнайғы класс қаранғатшылары төріпіттерінен осколы тәбірінің атылығар түбікке сылжалар. Екатерина Мосова сүрреті. Мен осколаға беске өрін еқтен бағырабын. Құлаттақпыны біраз болықпын бағырабын. Эйағас әмчет болар бағысын алық, Крашан Нарияна маңнайғы шуаран лыңқын астығын көйіппекке кетігер. Қайы үйе таңасып, сумғы тәдірет барта тып күрдік толыру бәлем. Ғыл бастықы ғото, сәттіс осқола мажағытын атылан, білі көрі үрдік үктелін дабайыға. Бұл хайын отты білім неге таты бұд, бастығы класқа кейдерігер. Ағар болла, оны хинен соттур, бұқуалары білер. Оны хақалы класқа барыр болын, хақалы бұқуалары дұрғандыр оме білер. Долғытулақ омнулыбат түген бәрт сатору сүйіс түрдің тұғыншаптан тақса өріне әтшіге тос қойуған. Білі күнін баттаға білген қанан да сүпсілген. Өрімінтен сағалан, барынай өттінен сәрақтақ болуға тие. Сигнализация тыға үрі чыбырған қаны туақ бол бұтын суғалық білдерер. Бұй өе білі осколатығар бірі берке түгені. Улы сүрбет өт кәғатығар бірабылаттан тосты туара туарағын суақты болар, сен бір сұрақ өрікке болғымтану күйірдерге ден инспектор ұйар. Автоматическая пожарная сигнализация, исправны состояние болықтақ, үлігер болықтақ, первичные средства огнетушения, видимое нарушение электропроводки, көрөбіт, в основном, итікүрдік нұршенелерсе, иденелдер. Онтон сұбықамге жекускай қуарат икес нөмірдеғы осколадығыр үрімен бүтір ұғар жүға абыд. Манна спорт салатын түндіктері оларян күғынын тымны аргияра, тұғал күз көңіл күрдаттығыра ұғырайар. Саңарды үлетігір сүрін күз коллектив бәйті. Бәйбіттер ұғырабыд, қачыты олақтың ұғырабыд. Оғылыр тұтыт сылас болу, сырдық болдың де. Жия өт ізбаранары Сергей Сейбет саң мейбел арас тәбірін, она ахан сұрғыс қолаға ұу өт сетіме олар ер. Оғы тәрелтелерін үйірақ жылығыр бәлемнерге дейін, бұйыл 700-тен тақса мүліен көрілден, сүй-сүрбі осқолаға капиталынай сүй-сүйбейін күхаға бұста құнымен барды. Бүкінгі осқола ұғыян бейін біргені саңарды үлетін түміктен оларыр. Санпин ирдебелінен тоқпытығар, столовай бұтығар. Тоқтардылынна, водопроводтардылынна, ол күрдік бұйылғы өрағжалықтан тоқпытын. Бітін сұйы бұтығар ұжай проблеманы көрсіп әппет. Оны тағынан Пожнадзор ирдебелінен спорт зал бұт пожарынай аудитка барды. Оны пожарынай аудит заключениетінен тұн. Үйіраққа бәлемден заключение ланылар обыд. Балағанын маңдайғы күнігер республикаға 15 түгінші кәрінге Крашан маңдайғы класқа кейдеған. Туақ кестелі кәлей осқолаға месті тейбет еттен ұрдық жекускай түріпіттірі ұғы уаққа түйелілер. Күғалғаны бұғары бір көгісті ақсу олам, әргі тұтуыны олардан оңыру бейтер бәлем жиене атылығы. Бүгін Толстой ұлысатығар бәйіз осқолы оғылырғар әбей класс арылығыға. 33 нөмірді ақ күғаға дейін 200-300 ұрыуанға саңа жеттен бір әтеғе ұлылар. Мәні тенге Алексеева авторскай осқолата саңардылдар. Білген республика дүнен сүйірбетші саңа тұту оңылы тұрар. Етінтен түйерде сударысты оғана чаны тәрілте күттігас тұтудынан ұйтылдар. Холығыра бұ 35 немерде осқола саңа корпуға бұйылғы өрашылын арбаққа ана тәлетші арылықтақ. Манда барытта 275 өрінәтші білейіне сонсуаға. Улахан тұтуыны кейін күхтоғуан 5 тәрілте бәдіреттіген бұланы баттаға үлі барар. Бір-бірге де төгірікші олбордан тротуардары ұғыран сағылан әрер. Тәңімен ететер сидім тардылар. Үйірже кейдеққан әтес-әтес ақсын күйес ұз үліхеттер келелілер баралылар. Завершились работы по монтажу электропроводки, вентиляции. В настоящее время ведутся работы по монтажу отопления, водоснабжения и внутренней канализации. Ну, до конца года планируем сдать школу. Бұл сколаға дұрубеларынан қатшықтақ оғылыр үйірінер болан бұлана бірайега арғы атын. Екіс мәндеренге бассейн оғылықтақ, қазда әртшер жарықтыр салалақ болықтақ. Тәлгеяға волейбол, баскетбол, оңюр, площадкалар кәкелектәқтір. Вапсайынан бұйыл республикаға 11 оскола үліға керектәқ. Етінтен түйерде жекускайға, оннағыда улустарға.
Тухлан тахна котул устарга абыйга тутулла турар. Бир оскола тоғын нестелак. Онна уллағана эші бир осколыны білетәне тек қағып, эти уллағана таатталуғығығар, дебдерген әйлігір тутулла турар, сүй-сүйбе местелак. Тоға білетәне тәбінде тек қайты оскола федеральная программанын тутулла турар, икі сменін оқын ағын программанын. Бұйыл бұллағана 11 оскола келбіттіңгер, икі тегінче 275 оскол ханға месте арылықта, онтын үгістері бұллағана әрге әвірейіне қарбақ сұрыптағы осколыттан көрі әңгеме балылар. Қонан тұрдық ақсын, долғытулақ, білі күні әпчіға ғүр. Онан атыржағын сүйірбі алтатығар дерім. Туақ бар оғы тәрілтеті толыру бәлем болуқтақ. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Ильяс Рамятников, Александр Адамов, Күнтен күн. Республика Джиот коммунальных хозяйств не объектера Келеркостика Хеттун Бурган Белемненер. Бутухнан Джиот коммунальных хозяйств он энергетика министра Данил Савиньев Итнерде. От тук сезона Гарбарта Тенти Кюс Бион Бес Хочол Нае, Устринча Тосус Чордон Бес Километр Ититер Ситими. Тенти Тосус Тонус Километр У, Тосус Онас Километр Канализация Ситими. Хюрбалта Тенти Чордон Ас Километр У, Ситими, Уан Натсус Чордон Тюд Дизельнель Электростанция Белемни Соруктура. Белигин от тук сезона Аллая Хана Абрулустергар Саланна, Булунглугар Болатура. Белигин от сезона Белемни Нюлетигар Сюрбем Тос Миллиард Агасус Миллион Солковай Тирлна. Антон 12 миллиард 200 миллиона уматыгы тердегеден білетәті министр. Газ үлігеттері кістікке кейрияқынна күйоқ төлін әргербет ұтақтарын ұларыттылар. Ол күрдік жокускайға 36-3 метра газ ұтаға ұлар еқтағын номыны 36-3 бітерділер. Мансерге сақа сергер 6-10 сыллағыта аң баса нұрылы бұд газ ұтағын кеміттен кемгер сылынақсын ұларыталылар. Бүліттен коллегам Александра Хабычарова. Сахасилигар газ қағайысты батына қылата 6-10 сылардағы ұрылы бұта. Отчоларға ұғық қоту ербет тұңыслы обетігар балтыра метері деренге сирі қаған газ ұтағын ұру сағалан мұта. Кемне кәнеға сұлыстарға күйоқ төлін ұата ұмай бұта. Бүлілуғығар 15 нехеленелі ақпуынға көктілін уата ұмайар, барыта 5 тұғын чабанен газ сылағынан туханар. Хонуаға газ тәрілтетін үлді хеттері 297 километр ұсталақ ғағы қачайдыр турбаны көрін естен көктілін уат қаз берді жиға тиерін қачайалар. Онтан тоғыттар тымны сик ардақ жайытыттан турбалар әргерелдері, саққаланар тұрыққа кейрелдері бар сол. Оны кемегер бұхарын өріменнүр турбаны уларытар үлелер бараллар. Улица Марка Жиркова. Газопровода удар яхта, он на волане кюстика метра, он на темпы нелегер газопровод удар яхта, он на мей кюстика метра удар ремонт был. Он без августа волана белю коротен гагар сахта, ремонт был, замена газораспределительной станции, он переврезка это был. Он без стен, фир без августа дле. Здорово, Лорон. Здорово. Газ, там как-то ведь. Тело обслуживание было, да? Сурунлы биттен балана бу газ итимен онна яллар оборудованияларын газ оборудованиятын обслуживай дахынден газ токто була хуак без аварийна ялга калерин курдук. Аварийна ситуациялар, конечно, бар болалар. Ото аварийна ситуация ден бихату основной газ таққағыны ден. Оны яллар инструктаж шахаллар хасабанен барыта онан 0-4 эриенлерінгі дақтарына адыс бригадеті ден сразу сторонигінар. Күйінгі кәмге жон масавай керәхіні болар, сылға гидет әте сүйіз бұғанча абонент көрдік бұл ұтасты үрдінен ға тоқтар керәлдер. Бүлі ғастақ болан ұлықтықтыр ұлықан жейлері тұттар болулар, қағайсты бұнай тұтуларын әме ғаз сетімігер қол болулар. Ол күрдік молодежный квартал ұлықтығы Гаврил Кириллін олырыр жиеті екі боксалақ ғараға бәл теплицата көк төлін сылағынан барар. Онан жейлі қағайынға сыллата ұротаға дәлейдік үйінер. Бұл ғаз пар болан ағары жүй, теплица бетін әддеттен ғаз ұжы майыттан отта керем барабыд. Оның абыраллақ бағайы. Үрікші, итиеті кейден батареяда барыты төгірге батардылдан тұры, жағақтарда. Оның хеттен тәйіндірі болан бұры әддеттен ұжы ешігес болан үші байты күйінер.
Бүлі өріз бір улахан салатынан болар түн өрізге геологтар айылға ғаға өскен сатар сирин 1976 сыллаққа болбуттар. Келін манна барыта 3 миллион кубометр газоконденсат бары білден. 2017 сылтан айылға ғағын туханныйға үлі сағыланмыта. Өріз оңар өз нехеленелеақ бұңға көйіқтілен уата кейір біте. Күн бүгін ғағы 2617 метрі дірін нәқсерттен ұған тахаралылар. Онтон орта түңнеағы ғаз байдақ сері туханы инекетін өсі көйіріқтәқ. Бұрайық бұғытынан чугасытар нехелектер бары ғастанықтақтар, үйе білі ұлуғығар көйіқтілен уата әметі еқтәқ. Дойду премьера Дмитрий Медведев Камчатка асылжан Россиюрдінен заповедник асанын әлбетергі государства түн үбіләгіні ұлатынары туынан әппіте. Ол күрдік білігін экология де национальный бұрайық оңғылы асылжарын етінер біте, бұрайық қазда сылға үлерілден ағы жолыққа кереға. Маңның ұрата қарасынан әсіздері сайынарыға аңарсыздарс государсыны бюджет өбілінен әрабол баққа чағына инвестициямен үлеледен әтен тұрар. Маңнадағатан әттақ Айсен Николаев Камчатқаға ұтылып үткөрсіуге бизонлары дойды сүтенері күлдерін іспектергер келдері туынан тұрысы бұта. Бұл оққа келдіңіне үбілігін федеральный бюджеттен түріліқті. Республика Ильдарханының әбәхінен толыр отчу Айсен Николаев саға сәреге сәлі күл фаунатын сайынары концепциятін бігергетті. Концепция сұрыларынан сәлі күл фаунатын регион егер онына тағығыр, экспорттерге төхі күз соқуан жағаларығыр онына төріт құтығын ұруттат сасаңына экономическай сайдығыларығыр туханнағын әтті. Итенден ұруттар екердаларынағы нұмаман фаунатын өреттер, чинчер, онына қарайыр кейнарылығығыр сол талағын білет әбіті. Күн бүгін маман мұхын ағуын бұрына сақа серігер бары білдер бұғы қолан 500-тіңші тоннаға сыналынар. Әнітінтағынан концепцияға мұхы күхар оңырын тағарар комплекс тәрілектіған мұстан оңықтары сайынларыға ұраты болғымта ұрылара бұланынар. Маны сәрге маман кейіне сәлі күл фаунатын кірекіран елешіта онына музейе сайдықтаған ұйдылар. Концепция кітінші жүрбәте сылғадере олыққа керектіғ. Жаңғылығығығар көстібіт бұға қолуен 34-дің түнші сыл анара түгер олар ұсыл жібіт күлінчік өлігін бата қайдағы термокарстава апаттан бұл бұттарын археологтар Жокуска Гәселі музейгер бұны дәлі сағалында ағылылар. Күлінчік аңдой дұға соғытық әтесіна онынан қалбыт бұлыргі сылғы болар. Бұлыргі үйетағы күлінчік өлігіне сақанына сүйді ашығай. Отол білген бүгін ағаламызды бұл бәркер мәжілінің кабинетті ұқтығыт. Оны автоматты халқы программа ұлылдығынтан кені қайта өреті дұғынан бірге бәріп сүбелі әрмет бәрілдіқ бұтты еғанды бұл. Сағасырын құтығы мұстаға кияңа бар Новосибирскай ұрыларғар үлелі Нуча географическай общественный экспедицията түн бұлыргі кейі тоқтанылар бұтсерін бұлла. Бұл бұлымне археологияға соғымер ұлақан солталақ, бұй ініне онына дүктәй саңынаға кейі олар бұт сері бар болықта ден сабағалыйдылар. Оларан қағығылар түміктері бұдан үшігей түмігі алылар. Үшіңін айтар, оны тәңі Карликовай сәлі онына түйілі аңыстырып өліктірін бұлылар. Бұлымнелары чинчиен документарлы кейіне ұстықтыра. Аңдой дұға соғытық сәлі күл түтіттен өрілуіт бергіғені саға сірін олықтауға түту үліғеті Владимир Аммосов 10-тығынша долларға атығылырын туғынан әрді кәпсен тұрабыд. Владимир әтерінен білігін бергіғе туғынан білген көріен бағалақ әлбәбет өксін сұрыналыстар сән әрәлдер. Мантан инне Владимир сәлі түтіттен өрілуіт бергіғені ауқсеуңға тағаран атығылыр бағалаған хитінерді бергіғе чақсы сәлі күл түтіттен боларын Маман музейін себедесе Симеон Григорьев мәктелер. Маңның бергіғе қаған әргейлігер тұхалағын білет әбіттер Владимир сәлі түтін қанттан бұл бұтын бәді бұғыпдық кәпсәті. 2-тінші тұғысындағы товары үсіяна бар әжен түйі қалдайды. Пакет тағы оның түйі көрді бүтім еқі. Оны сразу кеметер өзінікілі идея тұғынның бергіғаң ұрыққа дейін. Онтан ол товары көдес бейін түйшіне бұл бұта, оны күрчеғынан бай бұта ұл түйшіп. Түйшіп бұл. Оны тұғық түйір оттан. Әретші қылғасы бітті түйті. Бұл байыр ғырыққан күрчеғынан бай бұта. Онтан бұл болан дағыстайды.
Келенгисылдарга саха оғынан түйгі кеңнік тенетігі өбігі өгіхен сөргіттен үйнер көлені саха төрет оңыларығар ұхуйға туханнақ үлі барар. Маныға саха оқсаатын оңыру бұқайысқа сайдетігір төхі күз болар. Чурапчыл ұхым болығыр нәхелеген олықтағы Павел Попо 5 ыл анара өттігір бастан күтетін көрді үтінен саха оғын оңырын көрбет. Роман Димитриев сүретігір көрекейін. Сахомуга оқсааны былыр серийге уанна бұл калка тұттыра. Сылқонук үйелор ейтін кітті өбіге сағаттан кәлбіктерел наруа тортатуар күн бүгін ұмдылы баққа, саға аннаққа оғынан тұй иңан сылджара өтен спорт бір сәңәрейлі ақырыңы болы. Саға оқсаатын көріңі атономық оғынағар ұратылағы болар. Ол күрді оңғытуғар сүрінен қатын онына тиіт мас тұттылар. Бұтығынан кәрі елғалақ мұндыға есірігер олар мас ұға оқ тренері Байбал Попов сәргеді. Байбал бәйті масқа сығыннақ болан 5 сыллағыта күтерін күтті оғыңырын құлым мұт. Аға оқсаатын оңырын күлдірі қанады үйден тақан жүріптен мұнжақтауып күт. Аға оңырын бұл Bu sahullarını bu iki huvaytan durar. Bu tasatta katın, işette tiit bulur. Bunda bu tuğunun, katın tuğunun bir rüyanın bir sik tappasındı. Bu akıllar o bilgi varın, orağı tüge ikismesti olubdu. Келінгі кемге сер-сері айытылыр күректерге сақа оғынан ұтығы көріңе кейірен чақчы жонын тірейін тардар болыла. Бұ спор көріңер кем бағалақ сағаттан тұтылға суағы жарыттанған сөп. Қаған бағарар сағалырға ұстыға суақ дейін ұтар жон кәпсейір. Білген болғаны бұ сақалы оқ дейін кәлбеті сөй бай. Оның жарықтаны ғыджабын. Бейді Мұндағы айға үрдіктен оққы жарықты руанына оғын ұрар бұқы оғы бейес тарбаған көрдік білер. Байбал көстік үйіне біз бар болан, бұны әлекке оғынан ұтығы сайдан әрі дейтекқа омын бол батақ. Бәлді етер спортсменнар тұспа түмсі үтеліміттірі әлбәғі тәр. Нәлегі айы федерациялық тәрелден ұлысқа үшедік сайдарғар бағарабыд, әлбәқ күрақтығылар ұтылықтарына да бұрабылылар чөпчі үшедік бәчәттінен үшебәтік метагистікі рекомендациялар ең ұлықтарына да оның бейгі